Estamos en un nuevo video y hemos prendido una fogata. Ahí como lo ven, está mirando antes. Aquí está la fogata. Ah, y os cuento una cosa. Por tanto, pensé que había una plancha en la piscina, pero me tiré, sin querer me tiré, pero no sabía que había una plancha. Entonces me tiré y había agua, pero como... O sea, estaba como intoxicada. Sí, algo intoxicada. Y entonces me caí y casi me enfermo. Venga. Y os vamos a enseñar un poco de lo que va el jardín y tal. Este amigo es un amigo de mi abuela y de mi mamá. Todo es como un campito y demás. Es campestre. Por allí hay gallinas y tal. Os voy a enseñar la piscina. La piscina donde Pasó la caída épica de Andrés. y os vamos a enseñar a plena vista. Parece que hay aquí, algo. Cuidado aquí, que aquí hay pinchos. Vale. Aquí esto es una parte donde me incomoda porque esto es pinchoso que pincha. Mira, esta es la parte a donde me caí. Pensaba que había como una capa de... ¿De tierra con césped? Sí, como un césped ahí. Pero no, a plena vista parecía. Pero no, no. O sea, a plena vista parece, pero no. Ahí donde está la marca en medio. Hasta ahí fue a dar. Madre del amor hermoso. Mira dónde fue a dar este niño. Y no se tira tira de y aquí, fue de plancha por aquí. Por eso de allá, que de aquí se mata. Y aquí me tiré y pensé que había como una capa de corcho. Y bueno, os vamos a enseñar un poquito por aquí. ¿Abuela, ven? Es que nuestra abuela está grabando. No hemos mirado por aquí. Esto sí que no lo hemos mirado. Sí, nunca hemos venido por aquí. Me preguntáis, ¿por qué tengo un rastrillo? Me preguntáis, ¿por qué tengo un rastrillo? Es una asada, Andrés, es una asada. Una asada. ¡Oh! Ni que esto fuera Minecraft. Esto es una Venga, asada. Neva. Para cortar También es las, que está las raíces de las hojas. Y aquí está lo desconocido. Sí. Va en serio. ¿Te acuerdas la casa de la misión de Frank? De Trevor. Sí, se parece mucho. Para los que hayan jugado GTA, esto se parece un montón. Vamos, igualito. Y esto es como a la casa y tal. Macho, es casi igual. Y esto es lo que hay. Abuela, vamos por aquí. Pero ahí ya queda muy oscuro. No se ve mucho. ¿Esto no tiene linterna? No. Ah, sí. Espérate. Un momento, es que no se ve mucho. Esto, linterna. Esto tenía linterna, güey. No, el móvil. Es el que tiene linterna. Linterna. No, tío, macho. Bueno, pues sin linterna. Pero pues no se ve nada. Está súper oscuro. Pero venido. Bueno, ya pues más está empezando pronto. a ver si se ve algo, porque por ahí si no ves nada, perdón. Pero esto todo está Mucho estancado. cuidado que de pronto hay algún agujero en el suelo o algo, nos caemos de aquí abajo. Bueno, bajemos ya. Bajemos. hasta las ventanas rotas, como Vamos. lo ves. Sí, ten cuidado. Macho. Vamos. Y esta casa parece la Hemos casa explorado. de no sé qué, de un rastrillero. Y vamos a ir antes de que sea de noche del todo. Sí, porque estamos flipando nada. No, Vamos. ¡Qué morros, tío! hay una piscina allí. Allá sí tienen esa casa cuidada. Aquí no. Esta está destartalada. Esta está abandonada. O por lo menos Qué aparenta. ¡Qué morro, tío! Sí. Con esto te puedes hacer una tira. Bueno, os vamos a enseñar un poquito de dónde están los animales, porque hay animales por aquí. Ya están durmiendo. La gallina y los pollos, los patos ya están durmiendo. Pues vamos a enseñarles durmiendo. Ah, están por allá debajo del limonar y Sanín se rayó todo el cuello. Pues no me voy a meter yo ahora. Yo sí. No, yo no. Vamos a cagar otra vez. Vamos para allí. Ya, si no fueron temprano, ya ahora no. Es Tiran lo para que allá. hay. Ya miraremos otro día a ver si podemos venir. Que vengamos más temprano. Sí, y venir más
más temprano. Y vamos a explorar, ir más abajo a mirar el árbol de los higos. Ve, de los higos chungos. O chumbos, yo qué sé. Y esto es todo lo que va. Y os voy a enseñar un poco más. ¿Cómo lo ves todo esto? Y todo esto se ha hecho así. Mira, hay un toro. El caracol está invernando. Está vivo. Bueno, vamos. Eso está vivo, abuela. Vamos. Aquí ya no lo sujeta mi abuela, esto lo estoy sujetando yo. Y todo esto lo hemos hecho nosotros, o sea, técnicamente esta hogueraza la hemos hecho nosotros. Mami, Esto ¿y está se fue a sacar caliente. estaba eso? Y esto es lo que hay. Os voy a enseñar un poquito en el interior. Más, ¿vale? Por acá. Por allí, ha dicho la abuela. Vale. Y bueno, vamos a ir. Al menos eso espero. No se ve mucho ya. Esta es una carroza de esto. Y tal, perdón si no se ve mucho, es que está de noche. ¿Qué le vamos a hacer? Y esto es todo. Bueno, os voy a enseñar un poco el interior de la casa, mejor dicho. Y para que veáis que es destartalada por fuera, pero es chula por dentro, o sea, es moderna por dentro. Todo esto es moderno por dentro. Palo que se vuela. Venga, venga. Ya sabéis, aquí sí que hay luz. Si no me veis, claro. Aquí sí hay luz. Esto, todo esto. Ay, no, ya quita tanto vallenato, Chao.